kondisi kita selalu sehat. Nah, Ibu-Ibu, kita akan melanjutkan materi minggu lalu. Sekarang kita melanjutkan. Sebelum kita melanjutkan materi, alangkah baiknya kita berdoa dulu. Berdoa sesuai dengan kepercayaan masing-masing. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Ya, terima kasih Ibu. Sebelum saya membahas materi hari ini, saya ada sebuah gambar yang Ibu-Ibu bisa lihat. Di sini ada dua gambar seorang anak yang usianya 4 tahun. Dari keduanya usianya sama. Nah, menurut Ibu-Ibu yang ada di sini, di antara keduanya anak ini ada perbedaannya atau tidak? Ada. Tinggi dan pendek. Tinggi dan pendek. Tepuk tangan untuk kita semua. Oke. Terima kasih Ibu. Nah, dari perbedaan tadi, yaitu ada anak yang tinggi dan ada anak yang pendek. Nah, kenapa tadi saya memberikan sebuah gambar ada anak yang tinggi dan pendek? Karena kita akan mempelajari. Coba lihat di gambar berikutnya. Di sini ada gambar A, yaitu anak normal, dan B adalah anak stunting. Nah, yang kita bahas yaitu ini tentang stunting, yaitu membahas modul 2 permasalahan stunting sesi 1, memahami permasalahan stunting. Itu yang kita akan pelajari. Kenapa? Di Indonesia ini sekarang lagi maraknya tentang stunting di dalam kehidupan kita, terutama bagi ibu-ibu yang memiliki anak. Dan kayak tadi yang bahas, anak tersebut umurnya sama, tapi perbedaannya yaitu tinggi dan pendek. Nah, yang pertama saya akan membahas tentang pengertian stunting. Nah, saya mohon coba Ibu dengarkan dengan baik-baik. Ini akan baik untuk Ibu untuk menerapkan di rumah. Pertama, pengertian tentang stunting. Nah, stunting itu suatu keadaan gangguan pertumbuhan pada anak, yakni tinggi badan anak lebih rendah atau pendek dari standar usianya. Yang tadi dia bahas, umurnya padahal sama, cuma yang membedakan ukuran apa? Tinggi dan pendek. Tinggi dan pendeknya. Nah, itu disebut dengan stunting. Itu pertumbuhannya terhambat. Kalau normal pertumbuhannya sesuai dengan usianya. Kalau stunting pertumbuhannya tidak sesuai dengan usia yang seharusnya. Dan tadi ya? Paham? Paham. Nah, yang kedua, kita akan mempelajari tentang penyebab dari stunting. Nah, ini juga nih harus dicermati Ibu ya. Karena apa? Sangat penting bagi ibu-ibu, terutama ibu-ibu yang memiliki anak. Kenapa? Stunting itu tidak bisa disembuhkan, tetapi bisa dicegah. Ibu ya? Nah, yang pertama penyebab dari stunting yaitu kurangnya gizi. Itu yang pertama, kurangnya gizi, baik dari gizi si ibu pada saat kondisi hamil maupun anaknya sudah lahir. Oke. Yang kedua, kurangnya imunisasi. Ini sangat penting. Jangan sampai di fase-fase anak ibu semakin dewasa seharusnya mendapatkan imunisasi, tapi ibu tidak melakukan itu. Nah, itu dampaknya sangat panjang. Tidak hanya terjadinya stunting, malah penyakit yang lain bisa bermunculan. Terus yang ketiga, tidak mencuci tangan dengan air mengalir dan pakai sabun. Nah, ini juga penyebabnya. Kuman-kuman itu akan masuk ke dalam tubuh anak tersebut. Tuh, maka diingatkan ibu-ibu
ke anaknya sebelum makan harus tetap cuci Tangan. tidak melakukan stimulasi atau rangsangan terhadap anak. 6 yang terakhir, tidak memeriksakan kesehatan di posyandu dan layanan kesehatan. Terkadang-kadang ibu-ibu saya perhatikan beberapa kan berpikir, kenapa harus ke posyandu? Yang penting anak saya sudah sehat, yang penting anak saya mau makan. Gitu. Terkadang-kadang ada seperti itu, tetapi ibu tidak tahu perkembangannya itu dia normal atau tidak. Tuh, ibu hanya berpikir, oh dia sudah sehat dan makan, tapi pertumbuhannya kurang. Nah, itu harus rajin ke posyandu. Oke. Terus yang ketiga, kita akan mempelajari tentang dampak dari stunting. Nah, di sini saya akan memberikan dampak dari stunting, yaitu ada 3G. Yang pertama gagal tumbuh, yang kedua gagal kembang, yang ketiga gagal metabolisme. Ingat ibu ya, dari ketiga itu termasuk dari dampak dari stunting. Nah, hari ini kira-kira ada yang bertanya? Coba siapa yang bertanya? Ayo, jangan ragu-ragu, jangan takut. Yuk, siapa mau tanya? Coba Pak Kadek. Baik, terima kasih. Saya mau bertanya Ya. terkait penyebab dari stunting. Apa yang tadi kita pelajari itu adalah dampaknya. Itu yang tadi saya bahas tadi itu ada 3G, yaitu gagal tumbuh, gagal kembang, gagal metabolisme. Gimana Pak Kadek? Sudah? Ya. Ya, itu gitu ya. Semoga hari ini semua paham dan kita akan ada yel-yel sedikit, Ibu. Kita mulai ya, Bu ya. Ya. Ingin anak sehat? Berikan hasil yang baik. Stunting? No. Are you ready? Yes. Tepuk tangan sudah semua. Oke, terima kasih Ibu. Sebelum berakhir kita berdoa sesuai dengan kepercayaan masing-masing. Berdoa mulai. Terima kasih Bu, boleh pulang. Ingat jaga kesehatan.